Eyuere company namba yemo eyo korose chirangi menseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seyika ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na boigo chire chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganiri erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbota hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Were buja mwanchwa omo rigerali chinsa ninya chia bono magoroba letukaligalia chumanne tariki 13 chiomotienyi ogatano umwaka wa 2025 chinga kiemanganya kwa kwa chinsemo ao hasiri tukolia lero na yuna ratu kwaliganili ase kyonga chinsenye jeni ngongor kwa runyo toto nyagiri tokubatira na kwanza menyirio nigakorwa Wilson Makoli na kyonga chinsenye nigotogochaka limolioka kurwa ase county ya Nyamira ase ebikaro bye bunge ya county ya Nyaraka bikoiranelwa na nonye obotutukana mbogana takwana kigwa kubwatakana amo nokobao kwechi bunge bire ime county yo bunge gose egati jaba MCA nigobanya bakoba kumirana asamagajo bunge ime yomochie onyunyamira ase banyaraka abagokwana amangi goro hiemerobelie eyo nsachinde yanyata kwa kobekwa yokoneke abuna aba MCA ebe county ya Nyamira ngocha bali amo kolende kolekyo nigo gose kalekyo nigo kiera asobwango kubwatakana huna aba MCA abangetebekiraneti na abo igo molikyo itofatigari gisemba nigakirana chinsemechyo na gutwaraganira orobotiro kubwatyo ingano hari tukoria igoro aba MCA be county ya Nyamira bonsi baumiranete asamagacho amanene ye bunge ye county eyo na gutwara igikaro buna baragenderere kubwatirana na koreta omorembe ati abo nigo imambe ya rero engana igiga
yabamaminja no kuigwana ukwo kwa aboigoro abwase okubagikana gati yabo kwagenderera kwenekiwa eng'ana yaimukia amaberera amange gati yaba MCA abwo konya bagwikirana asa magacho amanene yebunge eyiga. We were very clear in our minds that we want to clear all the problems that have been facing us for the last 7 months. And we want to see Nyamira progress. We want to see development in Nyamira. We want to see one assembly. And that is what the people in Nyamira want. We can clearly see that when our honorable MCAs are together, they can reason. But once they go there and meet their master, they change their mind. I can see that the strings are being pulled from elsewhere, and theirs is working like a puppet. Aba MCA abaiga nigo bagendereire gusingirira buna gwikabakie kurigia chinchira eriokoreta omurembe gati yabo ekibate bire county ya Nyamira nenene kubwa onde bwenzi. Yes, for the last 3 years we have been in this house. We faced the entire county with a lot of tears. Honorable Speaker, we don't have roads. And then you get a team working with the governor, supporting the governor in the deeds he's doing. Intu muna toigwana ne tenko kenda tolebo. Inturazimo koigwana kola kutoliye. Onyo monto karo tata ke toigwana ne inigoro yaye. Intu tuate bire muna toigwana ne tenga toka enda kolika ni tumerane tole tomarembe noro ituate. Ebikaro ebiga bya rero nigo aba MCA 15 kurwase aba MCA 34 kurwase county ya Nyamira baikirana abwase oburendi bwatingiwa ase amagacho ayo amanene. I arrived this morning. I found a contingent of policemen were taking care of this government property. This is a government premise, Mr. Speaker. Ebikaro ebiga bya rero boigo ebyaragwa no mokonyi wo monogeri boigore omo MCA okemera James Matinga oyo osingirira buna korengana na machiko ye bunge eyo njira endete yo era muiranie obisi omonogeri ekero arusi we wetrase njira ya impeachment. Na wao wanajua sheria iko wazi ya kwamba kama hakuna speaker kuna deputy speaker, kama hakuna deputy speaker kuna speakers panel na wako waine, so hakuna wakati hao watu wote watakosa. Kwa hivyo hilo jambo tuliongea na hata tukaelewana tena wakatoka kwa furaha hata tukihagana vizuri. Ngano nyari tukorigoro aba MCA kurwasi chinsemo ibere ba bete bagutwara egeikaro ase amagacha manene yebunge egeiga ya Nyamira nigorero ogeikaro ekyo batwarite gitanyarite koreta amatunda andonzi naigo okubagikana gati yaba MCA nigo kwaba gokogenderera kwenekiwa ikuripotere getembe kurwase amagacha manene yebunge ye county ya Nyamira ayagotoka ime ye ward ya township ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira. Jefatgad Kisemba Mwanjo muligiridi ensemende ya MCA balia sensembele magatamna bunge gose punga mashinani bakura wa muno speaker eno kokero na baruni go baumirana ase ensemo yumochi okeroka aswanya ka bagokora ebikaro obyabo abargo nigo banyara ka bakomochia ebikore ebyenya takabikone kiwa ase ebunge ye county ya Nyamira asbata abuna nigo bagoserera tugwe amagemabo nakiagera batanya ka bagokirana te bunge yo na komuke tambukiro gyokora ebikaro bya punge mashinani munago tumanyo mulikito Polcap Okara magega yaba MCA iga kugenda se recess ye angechigwikisano nigo ritukuria rero haba MCA iga kurwase ebunge yega ye county Nyamira bakageri guchikunyara ko baba komire na samaga chamanene ye bunge yega kulende kubwatekanamo nechi video ejo cyaba chigo sara se mitandao butukubugo kirarera asigati abakora imirimo be bunge yo banyara ko bakororekana bagakora ibitagiko bokya nigo herombe yega konye ekweberekerera bunge mashinani yanyara ko bagekwiranirira bikaro byabo
asaba kuri bikaro by'abasama gacho yo MCA we wadeli erigo momoske Nyambega Gisesa. Honorable members, I hope you enjoyed the recess and you are back rejuvenated and fresh, ready to dispense duties that will move this county forward. Bikaro ebyo byarawamo n'omo speaker Enoch Okero nigo abanyarukoba bagukwanira igoro y'ekibill ekyo kirakonya mwananchi gati abo budget estimate omwaka 2025 omwaka 2025 nemo nabo igo ekibill chinde ekyo kirengete gokinya ebirengo byabo chenu imeye county enyamira. To lay the following papers: submission of the program based budget estimates 2025-2026 and submission of the third quarter budget implementation report 2024-2025. A bill and twa chareroge assembly Nyamira Community Health Services Amendments Bill. Our community health workers bacha andeka sana badari konyo rebese gondo de toro na kitoko solve issues echo igega se assembly. Go agendere ko baga kugikiri obulendiana nimeye county Nyamira asasire nganigo bali kireri uko Nyamira County Security Team elio kunyaruka bage kubeka kiralyo obube bwagende ko bokone kigwanene bukuboro kubulendi asamaga chamanene yebunge yo. Because the Nyamira County Security Team has become partisan to these issues. There is no way the assembly premises is guarded by police officers, and in that assembly, alcohol, machetes and pangas are ferried at night. The same security team was there when the security guard was injured on that day. They've never done any investigations. Waigo higati MCA abo baikere nase bikare biga balenge gwekemero ngebere noyomo nigo bagendere ko bakugikiria egati abarayigete abo bakubatanirwa mu nekibura bude cyo cyagendere ko bacikwanike imeye county yo Nyamira. Senate mo totebetie ingatogira ne Nyamira igoro ntuatie toro peacefully tonyo koreto morembe lakini omorembe yobura butuko bigima saa sita ebirecha byasoa abantu baka twasuina kitoko kora toswa sebirecha ebime ebireto nyarego gokora assembly twataratia toirane intumashinani tokora mwananchi egasi abantu bakunywa marua bagotenga bari stabs baito amarua bikire bakajiself na kitoko buringa amarua ya ngunyagurite akabure stabs bari kunywa bagotenga bagotera marieta yabaraibe abya assembly gete abana butotagete na abantu batagete nane nabonde tokota iseneta iga ogendrete kutubiteri na togende Nyamira erindo onyare guikirania ebirengeri byago na bire intete ngotebio kongoiga 2027 ntoko inyori na kigwataniri assembly yaitu yabeire pa na kigwataniri assembly yaitu yabeire bujeri. The people are destroying Nyamira are our leaders. You do not want peace for Nyamira, and then you go to the same voters that you want their vote, yet you are the very person behind the chaos at the assembly. What are we showing? Which example are we showing to the leaders, to the people of Nyamira? Why are you planning evil for the people of Nyamira? People of Nyamira are tired. Omwelyo ye niko batebirenga barabombarange kunyara ko bakwigwana munaba MCA bande ilyo kubakorera abanyamira amagenderero ase baganiriye omorembe. Bonoga abantu bari assembly me bakuganye togende bagoite. How do you even go? Nango sabanga ntuna abantu tutageta omorembe so that we can coexist together tokonya abantu baminto banyamira. But in bunge mashinani we are on with our activities. SNT atoyete advice to atemere ko bwate their advice with them ebataite togende ntuturwe gubune bimwanso barabakire. Yinko reporter igeta senike obwanchete kyagatembe kurugigega ime yechabisi chigacho MCA we wadi eligoma ime yebunge iga yabo getutu wa masawa county ne ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara Mwanchu murigere togotigana nayo se bunge ya Kitutu Chache South ya namono igwadi ya Kitutu Central chinsemo chaste chimigwa nigo abamenyi bichisebeje bwatuno mwichano emambia lero mego kanyora omonyarkoyo omo oyoro mwarki wabwe skuru yobundi ya Kisii National Polytechnic kairuseti kasirite kumabwaye ase chinjira chyobo tutukanu kolengana na abanyanyimbo abanyakabago ikira nabo nigo banyaraka bakurusyo mubiro yo chinsemechyo na koyoira guika ase ngendo chingaki obotuki bwacha kigwe murikito Gabriel Nyakundi nero twalgandia oroboti urwo ase nchira yobo ikirano
Itukorerero nigo abamenyi kurwa sensemo ya stage miwa yego toka sebunge ya kitutu cha Sauti County Kisii nigo babuka no mondoke ye maiga y'umubere bumoroki wa weskuru ya Kisii National Polytechnic utoka asinyumba yaye y'uburaro gakwete asichinjera cy'ubututukanu korengana nabaruboni goberera nagote babuna nigo moroki woyo igaro kanete aseskuru litkoregoro wika chinsa ikominemo asaruite skuru gwikirana asinyumba yaye y'uburaro. Mimi ndo landlord wa Val alitoka shuleni jana saa 11 nikamwona kama amepita hata tukusalimiana akaingia kwa nyumba. Mimi nikajua tu ni mazoea yake waga akiingia kwa nyumba waga atoke anakaa tu kwa nyumba. Jina ni Angeline Lukungu. Mwenye amekufa anaitwa Val. Tunafanya fashion design diploma. Mwenye amekufa amekuwa rafiki yangu Dati. And then tulikuwa na yeye jana shule. Alikuwa vizuri. Hakuonyesha dalili yoyote ya ugonjwa. Shule vizuri. Alafu mimi nikaenda daraja kwa sababu kuna vitu ambavyo sikuwa navyo kwenye nyumba. Ase emambierero ekero abasani bae uba gusomana barabo batema kumurigia ase okumwa kresi mia satanyara kubogoria egento kyabairera barabo kuika ase nyumbi ya yuburaro ase banyora gakwete. Sasa asubuhi kama nimetoka niko naosha vyombo nikasikia wasichana wanamuita kwa mlango. Val. Nikashindwa ni kelele gani imefika kwa mlango wa Val. Tulipoenda hapo kwa mlango wa Val, nikauliza kuna shida gani. Wakasema kwamba Val hajafika shuleni. Sasa hatujui kama kwa upande gani. Maana tunapiga simu yake na simu yake tukipiga haishiki. Tukiangalia bulb yake tukaona kama inawaka. Asubuhi vile imefika tumekuwa na class ya 7:30. Huyu msichana hachelewangi shule wala she doesn't miss any lesson. Even my friends wanaweza kuwa evidence. Sasa tukawaambia pengine yako hapa ndani ama imefanyika. Nikauliza mara mbili tena mjamuona shuleni ama pengine amesafiri. Wakasema akisafiri uoga na tuambie. Sasa ndo tukamake decision kwamba tubomoe mlango maana tuliona bulb yake inawaka. Tukamake decision tukaonyesha hiyo kifuli. Tuingia ndani tukapata kama Vale amenyoroka. Moja ya dirisha wakafungua hii nyingine ya chini. Laitisho chenye tuliona hatutaweza sahau katika aushi yetu. Ase abanyanyimbo kurwa sigitaseni gya Kisii Central baika araro na kurusia umubere oyo nakoyera ase nkendo ya Kisii Referral Hospital ase obutukibwa chakire limolioka. Kingo reporteri haigetaseni bwanjete kyandege komike getembe kurwa sebunge ya kitutu cha Sauti County Kisii Ntenguruko Nyakundi Gabriela. Na mwanchua omo rigereri abamenyi ba kioge yego gutoka ibunge ya kitutu cha South litugulia lero nigo bacoka na kwemurunganiria ase bagotabuna epara nigo yasarikira cinsemecho kubwatikana nembura enyinge asabanyaka bakubulia uborai kuru cinsemecho bakorawamo numwe musiera boigo mujumbe w'cinsemecho omosike Anthony Kibagendi kunyara kabaga kumike tambukiro na kubana kalibuna epare yonkoro sigwere elikorobya obosombia gochia ase ananamono obokoreri gochia ase echiro ya nyakoe murikito Diponi Asanya na mange. Chasa marieta ankoro kwa Joshua Michael Mweresa igonkorwa seke nyorokia nyonsia village ere location lakini ase location ya ito na karato koligeria sub county ito ya kitutu cha South asomo chumbo ito Anthony Kibagendi akogamba mochando tobwate no yomo mochando tobwate ne pare rembe koruko munyakwa kioge goika matongo nande yagendaraganga epare yugere mbe mono iga gari yakwa mete kuru moisonde noere gari eskuru noere igo tukumetinga omweshimiwa Kibagendi iga gotuo marari ntutu abugeta gotuo mama top nende na para rende oroche bunerembe no nyembo no bunande musigo iga inga iba muraba gocha kongeteri gerengende konyoro mweshimiwa mambi gaki epareye nona abanyabiasara abange go bakorubonchari barubo gusero
na bagekana nyakoe wodi bantu bamana kogena nyakoe chiro buna rerere chumaine igo tobwato obokong'u obonene banyabiasara koikia bisukari byabo nyakoe nemesi na matoke igere gasiana na mbesusho mwamba kenyanya korwo marwanja no motori echae ngotore echae ga ebale abeire mbegaki uchandegete kuna bono mambia na kanse na echae mongo toyo abangina abachandegete mogoro bekeri mbra yanyirire tukuchenchie lino asitukuchira misini tukubekemi bona abangina abachandegete babuguri ebitoro ebikoroto batara para bokia bagoika nyumba baburwa morembe kibagende nkwari wancha tokonya abangina muchandegete boda muchandegete me bunge yo mwancho muligereri chintemo chia nyusia egodi abugeka agati ime bunge ya kitu cha South nigo babonye benyibe chitebe banya kabagwe sokia na kwelikia aso konyora ebibande bunenjira ya myo kwenda kwerobelia konyora bakorali bole obwororo muligete diponia sanya na mange Nomogoko utali nekerengo ogenderere kororekana ime ya kitutu cha South. Chingaki abamenyi babugeka nyusia bagokeiro murobilio onyarire koretwa asobwange gwikase binyoro. Anene asokwelikia kubwata ebibande. Samarida ko Henry Mosetinchwali aiga lero tole bugeka nyusia sublocation tole exercise yo kubwatia abanenchi ba minto chikura. Ekatasi yo mheshimiwa Felix Atisa oyole aspiring MP Kitutu cha South 2027 lero na muroche bachira sobonge abaminto twalebe no mugoko twaleterwe ebitambulisho ga mashinani busa free of charge maisha mugire mutwe tugeke nyureke igasi bako bwa tukuri tukariya lero nyonse Catholic Church yo kageretinga ese mheshimiwa ngenta akore uyobono ro tukutake tukiko 27 Frederick Atisa igenta atokonyire mono konyira abangina konya batukutete bitambulisho bindi bisirete konya bagwato bakong yani bangina bana bitambulisho senjirere nyoro Umurubiri iga ogenderete gusirwa no Musamaria oyororekanire ko baniki agaso gyokurwanirire kero kyo bujumbe bwa Kitutu cha South Dr. Felix Atisa nigobona bange babere bakojogokera Anjembi Triskarbo korowe kanyosia umwisini watu awokire biyamana sako tere bitambulisho anga ina gesona munanje kwanya na chande kire na sinyirungo chikwenda musoto tini konyora ko chikwenda ndi tini konyora lakini era muna na cha bwa ni elisa limunde lakini na kenyori na ko kenere ngambi jamono akiri ngambi jamana singa njo musimigo itu oyoletera abana baite bitambulisho na bati kuruwa itu bakwata no bitambulisho kamure free of charge batari wakana na shiringi batine tikali umwisimiwa na wale ngambi jamana Felix Atisa asama ngana mayigwa tokoleire Asebono ekiombe boigo kia basae ya jensi getatu wa magega. Tamarita nguru kusofu kerubo, mtumuna jensi, so very grateful, venye ametusaidia. Alafu hizi ID zitasaidia kwa hata ukiwa shule itakusaidia ku apply help, itakusaidia kupata kazi. Komenta na yue omubaro omonene nigobono genderete kogokera obokoreri bonga bunobwe wabosa goikase binyoro batari wakanira kende korengana no gokonga kubugima abantu na bange sana bakonye kurusumo bibiri omuna boni gabo bisa bakirege side ya 20 bayikirega iga abantu baitu muna bono nyonsi aitugaire abantu 1200 gobonu gwikira boni gani maite ngabantange 200 300 batanye kubwata ngo konye kabare asiki wange kia boni iga Ripoteri yange tasenikia ukia gatembe bwanjete kurega sekenyoro kia boge kanyosia yutuke meje bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii leteja na igonkoro kwa Dipon Asanya na mwancho muligereri gokorera omukonyi bomuraibense omusike Professor Hapram Githure Kindiki ritukolero niganyara kubaga gutarira chinsemo cha Naivasha ime county ya Nakuru zanya kubaga kwerera emiroberi ya serikali anene mono ase okwanekibna obugima bwa Kenya ngororo babule morikito samyenda nero twalengandi roboti rwa senchira yobwikirano Omukonyi bomuraibense Professor Githure Kindiki nigo airige kabugia chira kia magendero ya serikali ya Kenya Kwanza ime ya Naivasha ase county ya Nakuru gukwana enseme nigo atogirie serikali ya Kenya Kwanza ase okubeka emirobio miyayo gukinia uchumi. Katika miaka miwili ambayo imepita tumefanya juhudi na tumefanikiwa kiasi hata kama hatujafikisha mahali tungetaka ifike. Tukapunguza ikakuwa 2500. Hiyo
ndio moja ya mbinu tulitumia ya kurekebisha kiasi bei ya unga ikateremka, sasa iko around 150, lakini bado tungetaka iteremke zaidi ikuje 100 ili wananchi wengi wawe wanajimudu kimaisha. Serikali ya William Ruto imekazana, kila mwezi kumekuwa na mafuta inapunguka kila mwezi. Leo tumeiteremsha kwa zaidi ya shilingi 43. Gukwanira uburimi Profesa Kithure Kindiki nigo aine kiringa amonchereria asense moye kahawa amabere nabo igo $1 iyo bono yakiriri igori nigo bono erakonya bakenya gokeya rigori ryo bugima. Bei yetu ya kahawa, ile sehemu inakuza kahawa sana sana Mount Kenya na sehemu zingine ambazo zinakuza kahawa, kilo moja ilikuwa inanunuliwa shilingi 50. Leo tunalipa kahawa shilingi 110. Maziwa ilikuwa inanunuliwa shilingi 27, 30, 33. KCC sasa inatununulia maziwa na shilingi 50. Shilingi ya Kenya ilikuwa imeshuka dhamani. Ulikuwa unahitaji shilingi 165 ama 167 ndio upate dola moja. $1 is exchanging for 127, 128, 129 shillings. Asense moye chichiro nigo Profesa Kindiki mbagendere kwagacha chichiro chekerero irigo konya mamba mboga nabo igo nabalia abonchereria bakabake. Mama mboga, wachuuzi, watu wa vioski na watu wanafanya biashara ndogo ndogo ya rejareja wapate mahali pazuri, soko ya kisasa, wafanyie biashara zao katika soko ya kisasa. Saa hii wakati tunaongea, serikali ya Kenya inajenga masoko 400 katika kila county. Irigo konya abonchereria bakabake nigo bono serikali ya Kenya Kwanza irachikubwato kachibesa konya abonchereria bakabake irigo ekinia asobonchereria. Leo tuko hapa kwa sababu ya vikundi vyetu, SACCOS za kina mama na SACCOS za bodaboda. Ni pesa ya kufanyia biashara ndio wazalishe mali. Kwa hivyo hii empowerment program is to try and support small businesses, micro businesses, ndio wapate nguvu ya kujiinua kimaisha, na hiyo ndio bottom up. Kwa ripoti ya Egetasani kia Getembe TV, Njensam Biyenda. Mwancho muligereri goikirabo no togokorera ekiunga chinsainye obotuko bwarero nkokwira ngambo ya mane sengenjo kugendete kobwatia emirobori yonsi ya Getembe TV ase chinsemo ao gwetira ase emetandao Facebook, YouTube, X, TikTok onzi na otro mwancho omuligereri nabo igo ase gwetira app ya itu ya Getembe digital app eyo kunyara kaba konyora ya masayamo korwa ase App Store na boigo Play Store. Je nigongor kwaro ni ototo nyangiri kuransa memerio nigakoro kwa Wilson Makoli na kuransa ya transmission nigakoro kwa DJ Atson Kevin Ongeri na orende ngongo tiga sanzama ya kabiri onyara kaba konyora obasemi wa Getembe no mugaka o choi nyambasura na obwo ikirabo nigotokandia obotukobya. Pagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, mangana man, pangina ninjo. Tukuna koseria abantu goro mugango ja kugoita gusengo kora igana igaya. Bogi mamboli ntabura bunansi nyongiku. Mukoro ntobi che to muhengo engo kubuna bwate were muhengo liya. Bogi mamboli ntabura obogi mubu muntu kuna koseria. Nganko kwaka konyo kwaka no moro. Gusengo ko nabali bando bago na okora mangana ate. Bogi mamboli ntabura bogi manu bwanya sai wengoro. Bogi mamboli ntabura bunansi nyongiku. Buna liokoro muise selito lieretari irina renzi nyengiku. Obuta bogi mamboli go. Obugima bako kwenda lioka no obole kurwege sakubaka uchekende bogi mamboli ntabora bunansyongiko tigatosikane nandi tusiko bugima bwa abantu tutigona ko koseria abantu anko gwa kango koraiga mbobe Pagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, mangana man, pangina ninjo.
Eduka ya bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati gwikari guri iri abantu batinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri gobusongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe terase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga segeke getambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya getari anu ga besti elinde mokonje munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumbara kili bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Kongoro kwa Esther Nyarik ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asama gacho Uhuru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro kunyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asama gacho Uhuru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yo minto Nuga Best nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora ne menge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetrasi chinamba chabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705